Häerzlech wëllkomm zu engem klengen Audio Commentary dee mer dee mer elo wäerte maachen fir Street Fighter 5 Turnéier Round 2 am Gaming Café. Ech hu bei mir den. Meister Zane. Ech sinn de Real Pain an eisen éischte Match. Dat ass Winners Finals. Winners Finals. Winners Finals an den dat ass den The One géint den Santos. Dat ass den deen d'lescht Kéier Zweete ginn ass. Voilà. Santos spillt hei mat Vega, One Karin. The One Karin. The One Karin, mega gudde Karin. Ja, The One huet duerch d'ganz Turnéier Karin gespillt. Super Performance. An kuck mol hei wien sech schléit géint den Dos Santos. Round 1, fight! Si schon zwou Sekonnen hannendrun, mee whatever. Okay. Alles op Blocks. Ja, du muss mal soen, du, du, du kenns dech mat dem technesche Geschir besser aus wéi ech. Mee du spills och Terry, kuck dat doten, ass dat esou eng Tage komm, geet dat ëmmer esou? Bruh. Bruh. Dat weess ech. Ech sinn Scrub. Ech hu lauter Saachen bei him do gesinn, wou ech Hit confirm, zack zack, bam bam. An dann ass, da spréngt en nees zréck, he. Positioning. Vega kënnt net dran. Dat ass wierklech e Spill zwëscht deenen zwee Charakteren, wou mer kee Zoning hunn, well et wor vill Fireball-Charakteren hei dran, mee voilà, hei zwee méi technesch Charakteren, wou et wierklech Hand-to-Hand Combat, wien als éischt erakënnt, voilà, wien als éischt erakënnt an eng déck Combo erausbléist. Dee gewënnt. An hei en dominanter, eng dominant éischt Ronn fir The One. Jump in. Ah, DP is eraus. Deen EX, deen, deen muss ech mer mierken. Deen muss ech mer mierken. Dat ass wéi gesot, dat ass. Nees Hit confirm. Uh, pass op, dat Stun op. DP nees raus. Dat mécht e mega gutt, wann e gesäit, dass den aneren Jump in kënnt, wann en läit. Deck Combo, Deck Combo an den Ultra. Special. Bah. 50% Damage. Krass. Okay, ech probéieren ni méi Vega nozemaachen, dat war fuerchtbar. Jou! Dat war besser. Okay, let's go. Zréck an d'Match. Dat muss mir och maachen, en huet net gesinn. Ja, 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 ja. Respekt vun den zwee Spiller, Respekt. Mit Futtis. Sehr gutt Range mat der Krall. Ouni Krall huet en net esou gutt. Dat ass besser fir. Ja, voilà. Ah, ah. Nice! Slide! Een een. The sweep. Final round. Muss ëmmer muss probéieren ëmmer nees mat den Dingens ranzekommen, wann e wieder wieder d'Mauer spréngt an nees ran. Fir Fake Cross-Up oder Cross-Up. Ah, Hit Confirm, nee. Ja, mee anerersäits muss en oppassen, net vun engem DP getraff ze ginn, ne? Mm. Soulaang en an der Luut ass. Grabs, nice. Dat ass d'Saach. Ah, huet en net probéiert, ass net drukomm. Ass net sécher an der Luut. Mee dat ass definitiv eng e gudden Tool fir en eranzekommen. Ah, nice Blocks vun den zwee. Wéi gesot, Karin full bar, ech mengen e respektéiert dat. Ja, en huet och full bar, he? Ah, lo, ah, zack, bam, lo ja. muss kommen, nee. Dat leider kee Follow-up, leider kee Follow-up. Ja, dat selwecht wat virdru gemaach huet. Du ass am Eck, muss oppassen, schéin. Gutt Blocks, ah, kee Punish. Kee Punish. Kee Punish. Ah, dat hätt et kéinte sinn. Dat sinn d'Reaktiounen, dat, dat ass Street Fighter. Ah, lo, Hit Confirm, bam, nee. Ja, mega schwéier. Ah, DP gutt. Hallo. Dës Kéier Punish. An geet eran. An. Jou! Bam! Geet duer? Jo. Bam. 1-0. Fir den Dos Santos. 1-0 Dos Santos. Nice. Stark Performance. Stark Performance. Wann ee kuckt d'Grand Finals vun lescht Kéier, wien do gespillt huet a lo. Grand Finals lescht Kéier ass en op de Ken eriwwer gaangen. Ass en op de Ken eriwwer gaangen, ja. En huet definitiv gesot, nee, dës Kéier, well leschten Turnéier huet jo och gréisstendeels Vega gespillt, souwäit ech mech erënneren. Jo, géint mech huet en och ëmmer Vega gespillt. Voilà, ech hunn en ëmmer gesi Vega spillen an Grand Finals ass en op Ken eriwwer gaangen. Sécher, warscheinlech net ganz. Net ganz safe, net ganz sécher seng Performance, mee Gutt dës Blocks, Kéier, ah, dës kee Kéier ass en Punish. do. Do ass den Eck muss kucken rauszekommen. De One ass Box. sou gutt wann en am Eck ass. Ja, hien huet dat Pressure Game an dat muss de wierklech Ah, unerkennen. déi Cross-Up, zack, bam, bam. Combos, Damage. Sou mécht een dat. Awer grousse Respekt vun den zwee Spiller. Ja. Keen deen keen deen en klengen Dive eran mécht, wéi ech. Ah. EXDP. Ja, wéi gesot, das, du sees zu mir, oh, du spills Karen. Ech, ech wosst dat Ding ist guer net, dat dat sou gutt wier. Den EX. Ech kennen den, mee voilà. Squad. Oh, nice Anti-Air. Timing ass perfekt an Moves kommen rar, also ist wirklich. Ja. Ech, Good ech, Blocks. dat sinn Good déi Blocks Saach. um Cross-Up. Dat sinn déi Nice. Saach. Ech kennen d'Moves, Schéi mee ech vum kann Run. net esou maachen. Ech bréngen dat net. Mee dofir ass de One do, fir eis all ze weisen, wéi et geet. An Hit Confirm nees an Pressure. Oh. Ja. Slides. Sweep. De Boyson Sweep, wéi en och genannt gëtt. Hei de Vega Sweep. Mee bon. Respektéieren sech allen zwee. Ja, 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 das Cross-Up definitiv. gutt geblockt. Ähm, Dashing Grab. Ja, um de Sweep. Een ran. Näischt do. Ëmmer den Ja, Jump do raus. ja, ne? ja. Zäit loossen, Zäit Oh, loossen. nice Zäit, Tag vum 40 Vega. Sekonnen. An An e awer Grab. nees gegrabt. Bam. Eent, eent. Eent, eent. Eent, eent. Äh, dat ass ähm, best out of five. Hein? Best out of five. Dräi Matcher gewannen. Sinn Finals. Winners Finals. Wéi geet an d'Losers? An de Losers war den Sora. Dat ass den Champion. Champion vu leschte Kéier. Vun der leschte Kéier. Voilà. A mir ginn eran. Drëtt Match. Oh, Déi Execution, Precious. déi Execution. Oppassen op de Stun. Gutt getaggt vum Vega. 40% Health si fort. Karin huet nach e bësse méi. An nees den Hit Confirm. Bam, bam. Ran. Overhead connected net. Ja. Gutt geblockt. Krall ass fort, Krall ass fort, net Range verluer. An déi Pressure ass. Damn, dude. Ech mengen dat ass. Ja, ja, Ah, kënnt raus. nee, gedroppt. Ja, en ass eraus aus dem Eck komm, mee de Magic Pixel an ass fort. Nees mam Never Grab. mind. Nees mam Grab. An dat ass schonn déi zweeten oder drëtte Kéier, wou en de Grab als lescht. Also, muss oppassen op de Grab. Dashing Grab. An ran an déi nächst Ronn. Alles am Reset kucken. Voll Bar vum Karin. Vega schaut Respektéieren se dann zwee. Vega schaut senger Bar. Gutt geblockt. Well do. Ah, ja, ja. Ah, EXDP. Out of nowhere. Okay. Ah, schon nees. Okay, ist mal on point. Ah, de Vega huet ass gutt geblockt. Kee Punish, kee Punish. Dat muss, du muss do punishen. Ech géif soen, do läit vläicht nach esou bëssen bëssen Unfamiliarity mam Character. Ja. Street Fighter 5, ëmmerhin, dat ass emol knapps e Mount eraus, also e bëssen iwwer e Mount eraus, wéi mer dat do, wéi mer d'Turnéier haten op jidde Fall. Oh, nice. An dat ass d'Saach, vill Leit nach net ganz, ganz bekannt mat all de Charakteren. Zemools Karin, wat nei erakënnt aus Alpha 3. Virdrun nach net net vertruede weider. War da schon eng Mann Spill dabei ja? Ech kenn dat am Fong guer net. De Karin war an Alpha 3 dabei. An ech mengen dat war den eenzegen Ah, Street Fighter wou mer nice. d'Karin bis elo gesinn hunn. The One hei nice Performance 2 1. Dat ass elo äh, wann elo den nächste Match gewënnt, dann ass en an den Grand Finals. Winner Side. 2 1 fir de Mann Karin riets Säit. Dos Santos Santos muss elo eppes mat engem maachen. Gewënn mam Vega. Oh, nice Jump Block in vum Cross-Up. geblockt. Air to Air. Dual Shock has been disconnected. Okay, merci. Gutt ze wëssen. Oh, wie Wie Reversal. Reversal, Oh. Näischt hannerun. Nice. Nice. Leider keng Bar fir Follow-up. Näischt do. Awer gutt Damage. Ja. Karen rëm direkt eran. Oh, nice. Da muss Triggered. elo kommen. Da muss elo eppes Keng kommen. Bar. Leider keng Bar fir, fir weider ze engagen. Awer gudde Grab. Wow! Den Air to Air gewënnt de meeschtens. He? Oh, Grab, Ja, nees do ja, ja. oppassen. Oppassen op den Dashing Grab. Nee. Air to Air. Ah. Einfach en Jab. Ja, ich kleinen Jab raus. Das ist ein Taunt. Nee, nach net. Nee, nach net. Nach net. Ech wëll net spoileren, ech mengen et kënnt eng Kéier. Ech weess et net, si mer net méi sécher. An engem Match huet en et gemaach, mee ech weess net méi wat fir eent war. Mee voilà. Overhead sëtzt, nee kee Follow-up. Ah nees déi Fuchs respektéiert. Patience. Ah lo geet Counter. Ah, Drécken an den Eck. Eck. Jumper erëm en Overhead. Ja, Air to Air gewënnt meeschtens Vega. Sou schnell. Ja, wéi gesot, den, de Vega huet zwar gutt Air Game, mee soulaang Karin op Bar sëtzt fir den EX erauszeknuppen, ass et net safe. Ass et net wierklech safe. Ech mengen, Dos Santos weess dat an dofir respektéiert en dat extrem vill. Okay, an zwee sëtze erëm op voller Bar. Volle V-Trigger. Den nächsten Hit kann big Damage ginn. Kucke wat se domadder maachen. Ah, Leider kee Follow-up. Oh, dat kann, dat kann, dat kann alle ginn, dat do kann alle ginn. De One wëll et, de One ass hongreg. Geet eran. Nee. Nee. Respekt. An there you go. Do ass et. Do ass et. Bam. Bam. Wa? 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 Ah, nee, dat ass ze vill. Hei. Sou geil. The One. Congrats, Junge. Grand Finals. Kennt dat Grand Finals. Voilà, dat war Winners Finals. The One geet weider an dat nächst Match an Grand Finals an als nächst hu mer Losers Finals. Losers Finals. De Sora géint de Santos. Am Fong eis Grand Finals vum leschte Grand Mol. Finals vum leschten Street Fighter. Dës Kéier Misst bleift mer den elo och op Round, Vega. Round One nennen am Fong. Mee voilà, lescht Kéier Dos Santos mam Ken, dës Kéier Vega. Sora Sora bleift kënnt sengem ëmmer ran mat Ryu sengem trei. Ryu. Weess och net, et huet d'lescht Kéier funktionéiert. Kucke mer wéi et dës Kéier ausgesäit. Mir sinn am Ryu Stage mat Schof an Also drun. d'lescht Kéier war de Problem halt dass den Dos Santos ëmmer ran wollt jumpen an gedp gouf ne. Voilà, Ah, guck, d'Execution, Timing vum Sora do. déi sinn ëmmer Du on däerfs point. dat maachen, däerfs dat net maachen. Ass genau hei wéi beim Karin mat den DPs. De Problem ass, de Ryu brauch keng Bar fir DPs ze maachen. Ja. Et voilà, do ass, do ass den Air Game deen. Gutt geblockt. DP. DP, voilà. Cross up. Ah, Respekt Fireball vun den riwwer gesprongen, Spiller. schéin. Eng Fireball, awer näischt, näischt derhannert. Wéi gesot, Respekt vun den zwee. Sweep. Do kommt Pressure. An eng Kéier. Grab. Geet fir eng Combo, kritt awer näischt. An Sweep erëm. Ja, klenge Staredown. Dat maache mer hei. Oppassen. V-Trigger, näischt do, leider. Den Sora geblockt. huet Special. Sora huet Special. Uh, gëtt Sora gegrabt. huet alles. Sora huet Bar, V-Trigger, alles wat e wëll maachen, kann e maachen. Oh, EXDP geet net. Oh, grab. Oh, nice. Round 2. Kleng Jump, weess net wat dat war. Huet vläicht schonn op den éischten Jump gewaart. Oh, nice. DP. Vega mat voller Bar. Oh, schéin, schéin, schéin geblockt. En hält definitiv nach e bësse seng Distanz. Net overcommitted. An, there you go, there you go. Schéi. An do geet, jo, dat sinn 50 Prozent, iwwer 50 Prozent. Déi sinn Hat weg. schon e bësse verluer. Oh, EXDP, schéin. Alles getraff. V-triggert. Ja, ja. Prozess. Nach de V-Trigger of. Definitiv kee Grond eranzegoen. Waart, waart drop, dass e raspréngt. E waart sécher drop, bis dass e raspréngt, ne? Geet elo selwer ran. Oh, nice, mam Grab. Schéin. All den Grabs. Géifs de soen, dat Santos ass wier e wierklech. bëssen, bësse säi Problem, Ja, vläicht ja, déi Grabs. ja. Ech weess, wéi dat ass. Fir een, deen. Obwuel en och am leschte Match nach vill getaggt huet, ne? Ja, dat, do war scho mol den éischten. Ëmmer schwéier déi ze erwaarden. Fir mech mol, ech weess et net. Mee déi zwee, déi zwee Leit hei spillen op engem ganz aneren Niveau wéi ech, dofir. Absolut. Wat weess ech schonn. Oh, wéi. Dat ass jo scho gutt. Ok, Counters. Footsies. Sweep. Cross up. Uppercut. Jabs. Pokes. Grabs. Alles. Muss oppassen op säi Stun elo. Schof an de Grab. Grab. Waasserfall. Bierger. Counter hits everywhere. V-Trigger an. Do war awer Hit. Hallo. Oh. Ah, do war et. Genau dat. Do ass et. Genau Den DP dat. vum Sora. Raw DP. Et ass net safe an der Luut. Net ëmmer. Dat ass geféierlech. 1-0. Voilà, 1-0 fir den Sora mam Ryu. Direkt weider an déi nächst Ronn. Kleng Loading Zäit, jiddereen eng Kéier e bëssen entspanen, Fanger eng Kéier e bëssen masséieren. Character Select. Wéi dat? Wéi den Character geswitcht? Ah jo, jo, richteg, sorry, mäi Feeler. Wéi? Santos. Dos Santos. Ah, e bleift sengem Main einfach net trei, ne? Dat war, ech mengen dat war eng vun den grousse Geschichten hei am Turnéier. Jo, Dos Santos huet eng staark Ronn awer gehat, hannerluet mat sengem Vega géint de Ryu, awer aus iergendengem Grond huet en sech gesot, nee. En huet se just zweent verluer déi Ronn. Voilà, dat hunn ech him och gesot, wisou de Switch? Mee den Nash. Nash ass e gudde Charakter. Nash ass. Wann s de net weess wéi s de gutt erakënns an du wëlls ëmmer Jumpins maachen, da gëss de gedP'd vum Sora. Dat ass dat hei wat ech wat ech fannen. Den Nash ass gutt fir den Fireball Game ze erstécken, mee de Sora huet net, de Sora ass net net grouss op Fireball Game. De Sora ass fir eranzegoen an seng Kombos ze maachen. Oh, V-Reversal probéiert erauszekommen, ah Nee, Jump, voilà. Leeft net. Gutt. Deen huet getraff, awer kee Follow-up, näischt hannendrun. Leider wéi gesot, vläicht, ech weess net wat ah, nice, wéi nice vill Cross-Up vum Sora. Wéi vill den Dos Santos am Match gespillt huet, mee voilà. Do huet e wahrscheinlech fir den fir de Wii Special gekuckt, denken ech, ech weess et Ja, net. mee et war en EX Fireball. Ja. Direkt eran. Schéi geblockt vum Sora. Eng war fort, leider näischt derfir kritt. Grabs, nice. Grab. Suplex City. Oh man, we know what's coming. Ja, do hat mer Schéines an direkt Sonic Boom an oh, Gutt geblockt vum Sora. An dann noch Grab. Rusher. Grabs. EX Fireball. An weider direkt geblockt, de Cross-Up Overhead. Du bleifs am Eck, pass op der Stun op. Ah, ja. Voilà. Bam, Goodbye. bam, bam, bam. Dat däerf een dem Sora definitiv net ginn. Nee. Ee Stun an äh, voilà, ech mengen, do geet op d'mannst en Drëttel vun enger Health Bar. Huet en net gebraucht, mee. Geet duer. 2-0. 2-0 fir de Sora an Dos Santos bleift beim Nash. Kee Return Vega. Knee to the face. No, knee to the face. Air Trade. Leider, leider dann net vill hannendrun. Nash hat wahrscheinlech seng Hoer nach. Sonic Boom. Probiert mal enke ranzekommen, geet net duer. Ah, Huet den, ech mengen Dos Santos huet nach eng Kéier den, ech weess net wéi d'Attack heescht, mee den Nash huet och e Command Grab, ne? Ja, ja, deen huet e Command Grab. Voilà. Mam, mam. Bis elo nach net gesinn. Nee. Ja, Oh, awer gutt da genotzt. kënnt eppes Dat war- raus. Uh, Nice. Feature gutt genotzt. 10 Hits. Leider net duer. Nee, du gëss Das ist gedefeat an dat. Ja, das ist derlaanscht gaang. Ah. Jump Medium Kick. So knapp awer. Okay, Dat ass elo Matchpoint fir de Sora. Gutt geblockt. Overhead. Finals. Sweep. De Gewënner geet géint de One. Kucke ween et wäert sinn. Gutt Block an oh, wat war dat doten da lo? Wat war dat? Mir wëssen net. Mussen den Dos Santos froen. Oh, hues du dat do gesinn, Junge? Ja, ja, get tagged. Uh -uh. Ah, schon nees mat dem Overhead. Oh, Tatsu geblockt, schéin. Punished e mat engem Grab. Ich meng, de Sora richt Blutt. Ja. Sora richt Blutt. Au, dat do gesäit schlecht aus. Derhannert. En ass am Eck. V-Trigger vum Ryu. Oh, Geet eran. Grab. Grab schon nees. Magic de Pixel. Grab, de Grab. Magic Pixel an. Ja, voilà. Do war net wierklech vill fir erauskommen. Vläicht mat engem EX déi Jumps déi en huet, nee, ech weess et net. Ech weess et net. Hätt en eppes sollten net blocken. Bah blocke konnt en, en hat jo, en hat keen Health méi. Hat keen Health méi. Health an Ultra ass awer Chip Damage. Soss keen Chip Damage, awer op engem Ultra, voilà. Dat do war einfach, dat war gelinkt, he. Merci fir d'Kucken. Grand Finals fannt der elo op mengem Channel mat engleschem Commentary. Merci nach eng Kéier an goodbye.